la pen ke ni li pen ak heng no video viral dut apu thak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke ni li tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke ni li jung ni ning ke hang pen la so chi pa viral ji pu ke kali ni li phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke Emily Sarta ni phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa joy ni ta mani hala so hut bang han ka chathan Peter ti so han ka chathan na joy ni sinon ni la so akisung ge phunang lo ni jong si Peter ti so han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phukhe de ji polo alam ma ke ni phan Peter ti so ta nang use lo ni phan physical bustanang dolo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati na ke pon busita Emily long ke dami po huta Peter ti so sinay pon lo plus room hada ke enta Peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tan claim back lo lapen ke ni ke dam ta ahok alam si ke dam lo sar na ke hang join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter ti so sina ke toy la pen ke Peter ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi ta hedi la so pen aprang sini tum physical do nang tum relationship tong do ma mate relationship mane jirpi je po chuben sini tum do relationship po ane kalila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son si che matha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter ti so mobile si ni phana ke pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en di la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de chipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japon ason lo latum si ni phan man ijat na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane damo puta ni imboji la anlo latum si dang ke toy punang kumat mar phang si pudak no naman ke la bagay pudam nan ko po Agustin Sarsi Peter han toy tahay Peter la silipan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin Kramsa ni laan ke alang peta pura face to face ka chip heklong puke kompik lang sita ni amuni han ta laan ka chini o puwe kalilang sita ani sige mani bank chithan o thang o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa start 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulong kumat tum lo so paisa ban ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumat long pen lo ke ban ke oh Emily da singleng sar pen pusi arjulong sita nili phan ke 2 lakh benang pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thoni hemsi a Peter tiso nang bisa se dela so Peter tiso poisang ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum han la hai lam chithan the chithan ai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thanang ni